siis ega seda väga ei valgustatud, et kohe juba nii oht ja midagi on. Isegi ainult seda valgustati, et venelane tegi sakslasega väga suure lepingu, et hakkab viljaga varustama Saksamaad. Aga tegelikult läks ta hoopis teisiti. Ja siis kuulutati välja see juunikuu, see Saksa sõda, et on alganud sõda. Meil niisugust sidet ei olnud, et oleks sellest teadlikult olnud. Et kuidas see Eesti sinna Vene alla üldse kukkus. Meile seda ei valgustatud. Kutse tuli ja siis võeti mind juba nii ära õdevel viis sinna punkti, kus see on see kogumispunkti hobusega 40 kilomeetrit kodust. Ja siis jäingi sinna Vene kroonut teenima. See on niisama nagu sõtta minek. Ega seal ei olnud siis, et ma välja kuskil jään või kuskil tagalas olen. See oli teada, et seepärast mul vanem vend oli juba ära võetud, mobiliseeritud, ta oli Kalinini rindel. Aga siis moodustati see Eesti korpus. Ja tollel ajal, aga siis vanem vend muidugi sai ka Eesti korpus, kuna ta oli eestlane. Meid määrati muidugi miinipilduri pataljooni. Siis õppis nüüd relva käsitlemist aga see, kuna see elamine ja viletsus oli seal nii et jäin nii nõrgaks ja haigestusin kõhutõppe. Ja olin 6 aega umbes haiglas. Siis ma olin juba nii jõuetu, muidugi ma lootsin ikka, et vast ei praagivad mu välja, et saan ära koju. Aga kuna majandusrühmas sai süüa paremini, et algul ma ei jõudnud isegi pange tõsta, olin nii ära nälginud. Ja kosusin, aga kuna sealt siis see aastakäik juba kõik tühjendati ära või saadeti Berliinile ja siis mind ka saati juba marsrootu siia Moskva alla. Olivad need juba jälle tellimusest antud, missugune päevassa, kui palju inimesi saab ja mis väljaõppe kellelgi on olemas. Ja siis mina kukkusingi selle Kurski kaare sinna Bränski metsas, kus see moodustati see väeüksus. Ja kõige tähtsam oli, et sul oleks olnud kiiver ja labidas. Need olid kõik, mis olid see eluala hoidja. Kui need unustasid ja need ei olnud, siis oli igapäevane märklaud. Et esimene asi, kui peatus kuskil oli, tuli väikele omale see kaeku moodi auk teha ja siis seal olla. Aga kui see niimoodi oli, meil oli niisuguse mehi ka, kes näiteks need olid usbekid ja kasahid. Nad keelt ka vene keelt ei valdanud muidugi. See oli nagu märklauad. Tema läks lahingusse, mind püssi üle, et tema ühtegi lasku ei teinud. Kas sai surma või sai avata, ellu jäi. Niimoodi langesid need kõik välja. Need lihtsõdurid. Kogemust ei oska siin midagi anda. Oled üks nii täitja, mis sul nõutakse, seda pead täitma. Kui ei täida, siis ta tribunali. Seda keegi ei alasta. Pead käsku täitma muidugi, kui alles oled jäänud, ega nad siis muidugi hindab. Aga kui sa sinna langed või oled, ega siis oled langed ja kõik. Nende asi polegi. Ega sellepärast kurtust ei avaldata.